Aña pasa e GM a acerca mi, bisa mi cu e kier bin cu un concepto Mexicano. Dus basa riba mi experiencia, m'a pasa un tiki tempo na Mexico, m'a biba na Merca y cu mi experiencia cu mi ta tin di locual di e cushina Mexicano, m'a prueba di bin cu un concepto Mexicano toch un tiki diferente di locual tin caba riba isla. Kiermen e ta sabornan tradicional Mexicano, pero presenta di un manera un tiki diferente. Bon, e menu awor aki pa cuminsa, menu no ta hopi grandi. Nos tin, por ehempel, guacamole, cos tradicional. Nos tin un croquette di elote, cu ta di maishi, cu ta basicamente un di street food nan hopi popular na Mexico, ma recreated den croquette, cu ta algo, osea, di Aruba. Y nos tin diferente taco. Taco, nos tin taco vegano, nos tin quesabirria, cu ta un di e mas popular. Nos tin campechano y cochinita pibil. Tambe nos tin fajita y algun otro plato mas. And we would love to invite you all to try our newest restaurant, Agave Mexican Cuisine. In Agave, you will enjoy the true flavors of Mexico in a very comfortable ambience.